Qinile man. Yintoni ngibona ukuthumela apha eKapa? Ngibona ekuzisa apha. Hey, yayisa. Ungafuna ngithumela Man, ngawuhambe apha. Ngawuhambe uyasiphithikeza, siphithikeza kakhulu. Nesibini. You are very bold. Okunoveza mna kwabantwana. That you can expose me. Babando nyenye. Bakonyana. Ngenxa yakho. Because of Okay. Ndithi na izolo mntama bebengathandazi babiza wena. Ndaqonda uba ndiyacaphuka. Ndinento ezifuna ukuba calling your name. muhlali bubungekho ngeyikhona ibhokisi. Ngabe? Ndiyabona nge-first yena uyazalwa uzaba na bendiqonda ngoku ndiva into ye-31st ngoku enukayo apha. Uzivile into 31st. Yeah. Kanti inkinga lento ka31st. Hey, hayi ngethunana. Uzoseceleni kwakuthi kanti nani le 31st? Oh ninenkinga ngale 31st. Ndine kakubi. Kakubi. Andazi bagqwelele ntoni apha bangagoduki. Bafuna ntoni? Nigqolele ntoni khona ningagoduki? Bafuna ntoni? Aba babukele Park TV bona. Ndibaze yo uyayibona ke laa nto iyasigqiba ngoba nguwe lo uvela kwezi TV. Abantwana beze abagcwala apha nalamadoda. Qona ufuna usebenza ngomntana wakhe. Hayi umntana wakhe ngesentweni ngoku yeyona nto ndiqonda uba iyamngcungcuthekisa. Ufuna unditya. Ufuna undibulala lo mntana. Intana uthi Thixo ndikuphosa ndingunina. Unina. Hayi baphi babodadewabo. Apha uhamba nobani? Ya ke ngulo sekhalisa kolunasibindi yoqhuku. Waphi? Lo udadewabo usekhalisa emtshatweni ndimchitha naye. Ebehlatywa nawo. Uhamba nobani? Ngoba kaloku mna ndizawunyuselwa. Ndizawufumana iposta mntana. Phi? Emkhathini awuzazi uba zikhona. Emkhathini. Abuye khona. Uzawufumana upastor na kwenze njani? Bandibulele bona. Mawenze njani? Bantye aba bam. Awubulele bona. Ngoba ndibafuni kaloku bayabona abantwana. Ungubani wena? Ungubani? Why you? Abantwana bam bethuna. Uthi? Mama wethu osalayo Uphuma mama. ukhona uselowo Wanala. Uthi? Akasifuni nyani. Akanifuni nyani. She really doesn't want Uthi? us. Yabona lo mdala. Hayi kaloku yena. Nguwe abathi baqhitha into zakho. Ngiba nomdala. Uthini? Amele utshate nepolisa lomncinci. Ngotshata nepolice. ngithatha Lomncinci. Hayi. Ipolice ngibani? Uthini? I-boyfriend yami bendithandana nayo tata qha Ipolice. Nohlukene. saye sohlukana tata nje ngendlela engekho right ebendenzele izinto Ufuna ngikubuyisele kulo police. tata ngefuna Prophet of God. Can I prophesy? Prophesy. The puzzles are coming into places. I receive Shout fire. fire. It's done. Uzochata. Phuma inhlansi. Uphuma ntoni? Inhlansi. Ulithatheleni le police. Kutaka inhlansi muhlali. Utaka ntoni? Inhlansi mntana. Ucabanga ukuthi ngiyadlala kanti. Oh, benisithi uyadlala mfana. All right. Andikolele. Shut up and get out. Vala umlomo uthule. Can I prophesy? Prophesy. Mabudede ubumnyama makuvela ukukhanya. I receive. Indlela zakho mazivuleke. I receive. Makuvuleke ekhaya. I receive. Makuvuleke emsebenzini. I receive. Makuvuleke kubantwana. I receive. Shout hallelujah. Hallelujah. You shall live and not die. I receive. You shall live and not die. I receive. You shall declare the goodness of the Lord. I receive. The lands of the living. I receive.